It's like a soldier. Oh, in the army. Oh, I'm saying, like a soldier in the army. wabizela kule nhlangano wavuma nawe uzoba khona. Amanye amaxesha ngenzeka uba ufana nam lo kubekho laa nto mama ukungabizwa nasefemelini. Uthi nakwiimithingi zefemeli uve kuthiwa bekuhlangene izolo ungabizelwa nakuzo ezohlangana. Sikhona abathandekazi, ndiyabulisa utatumoli sesidalele enzulwini kakhulu sendilibala noba sibulisanga ngenxa yomsebenzi osowenzeka apha into ethi singaboyisi. Andiyazi into neukuxelwe kuyo uba uyifeyila, kodwa ndifuna ukuxela namhlanje njengulapha kule nhlangano uzawuphuma kuba ungumntu we-high heel uyokuyinyusa oku ukuyinxiba. Uzawulahlekelwe nawo ukuzazi ngoba into yokubantu beyifeyila ikwenza ungazazi. Wafika intlahla wabizelwa kule nhlangano inothixo. Kwezinye inhlangano ubusiya kuzo ubuphuma unjalo, kodwa kuleni inhlangano sikuyo namhlanje awuzophuma unjalo. Uyaziva nawe ukhona into etshintshileyo empilweni
enyangeni ubusafunana ngokuqalisa intombazana eyake yabamba emqukumbelweni kaYesu wathi uYesu kukhona umuntu ondithintileyo wenzekani namhlanje lo umphikimisa isimo singaphinde sifane abathandela kudala wayezinhlanganweni kodwa ubuye unjalo nangoku ubhajethile uzawuya ephasikeni kungenalo nethemba usiya kuba kusiyiwa kodwa mamela nje ukuqala ukhona ofikileyo lo ufikileyo ufika izinto zingaphinde zifane. Hallelujah. Ubuzawungafuna ukuya enkonzweni ubungayibona isisombululo nalento yokuchitha imali yakho ubheke enkonzweni kodwa kulapho atholakala kumanami amandla bathandekayo lo unamandla awuzokwazi ukuhlala uwedwa lezo zinto ezenziwa ngusathane uqala kubona izinto ezenziwe ebandleni ubona ngathi incitho lento yokuya ecaweni kodwa namhlanje mntakathixo awuzokwazi ukuhlala uwedwa. Haleluya. Ukhona wakati uZakeyu yehla emthini namhlanje nolala wakho bashiyeka abantu bebala into yobana ngumbutho werhafu nale kodwa wabuya sengathethi leli thethwa ngabantu esidilika emthini Zakeyu namhlanje ndawulala wakho. Hey Nkosi yami Nkosi. Hawu. Wanjelo namhlanje. Haleluya. Hey Nkosi. Namhlanje ufikele. Ubungasabhizithelwa nobhizithelwa. Namhlanje uvizithelwe ngulo ungazibala amatyala akho. Uvizithelwe ngulo ungazibala inqala. Uvizithelwe ngulo ucimayo alibala adlule. Bashiyeka abantu bephethe ikopi besithi lo uhanjelwe nguThixo kahle kahle wena ufanele ukuhanjelwa nguye dinga yena wena